Good morning mga lalay. It's 5:30 a.m. and we're about to start our hike to Dinagsaan Peak. They say the best views come after the hardest climbs. Today, we're putting that to the test as we embark on our journey to the summit of Dinagsaan Peak. Join us as we chase the clouds and discover the beauty that awaits above. From Dinagsaan Highway patungas na mikaron padulong sa ibabaw, laing pudog patungas sa ubos. The trail might be slippery since it rained earlier, but we're excited for this adventure. So hinahinay lang jud ta mga lalay aron dili ta mahimong part sa history sa Dinagsaan Peak. As we begin, the trail is wet and muddy. Careful mi sa paglakaw kay medyo lisod ang dalan, but the fresh air and the sound of nature keep us going. Pero promise, hangak jud dining trabaho ang. So akong advice sa inyo ha, bago mo mag-hike diri ang mga lalay, ipakondisyon sa jud nato ato ang mga lawas. If possible, mag-jogging sa og workout pila ka days or weeks para at least dili mag-abot ato ang ginhawa inig saka. Hangak na gani kayo nga pila ka bulan ako sigig exercise, how much more if wala jud. Siguro kung wala ko naga-workout na kuyapan ako diri at char lang. Bitaw, dili jud anak kasayon ang dalan, slide kaayo tungod sa ulan ganihang kadlawon. Napay ti kangunon nga dagko kaayo, pero laban ng lay gusto mo na nimo. Sa mga nangutana, pila jud ka oras makaabot sa taas, depende jud na sa pila mo kahigayon nagpahulay or ni hunong para mag-picture-picture. If givideohan ta na ni Dada amo ang pagsaka, medyo taas-taas jud ni nga video, pero wala ta na videohan ha, kay naay part sa trail nga grabe na jud kalisod, so lisod na kaayong magsigig video. Ug dirian na jud to nga part nga lapok na ug wala nay laing agian kundi lapok ra jud. So paminawa ang sa gisulti ni lalay. Da, tagam, nganong nag-light colored shoes nga naman untay itom? And finally, naabot na jud mi diri pero wala pa ni katunga sa among adtuan ha. I-share lang nako sa inyo mga lalay. This is our first time ever ni Dada nga mag-hiking. Kapoy pero grabe kalingaw. Sakit sa tiil pero padayon raman gihapon. Murag gud og gugma, makatagam pero lami man gihapon mo usab. Salamat di ay kay LJ sa pag-invite sa amoa kay naka-experience jud mi ani nga adventure sa amoang kinabuhi. Pero meron na adyo ko'y pagduha-duha kay basin di ko kakaya og tungas, and the other side of me nga may pagkaarisgada saying nga kaya ra. So mao ni karon na apil mi ani nga video. Wow! Kay taas-taas pa man ni among baktasan, magchika sa ta. Sa pag-abot namo sa Dinagsaan, nag-fill up tay mi og form dito sa naitindahan at banglang sa Dinagsaan School. Tapos gi-briefing mi of course sa do's and don'ts during hiking. Dito apod magbayad og 250 pesos per head. Nihatag lang pud mi og tips sa amoang tour guide / take picture. Ug makita nimo ni nga vlog kuya, thank you jud kaayo sa imong time and patience sa amoa nga mga hinay kaayo mo baktas. Nature's wonders never cease. Ang tubig nagdagan gikan sa kabukiran, bringing life to everything it touches. Nakoy nakita diri na bato nga na for mag-heart. Ang butoy basta kay heart ako ang pananaw. Wow! Time for a short break. Hydration is the key mga lalay. This is it, the final push. Kapoy na pero excited kaayo. With every step, we get closer to our goal. Let's keep going! This part of the trail is challenging. Kinahanglan gyud og kusog ug determination, but every drop of sweat is worth it when you're surrounded by such breathtaking views. We're about halfway up and the trail is getting steeper, but every step brings us closer to the sky. The views are already incredible and we can't wait to see what's at the top. Nakita na jud namo among mga kauban nga naa na sa summit. Paabot lang sa amuha kay nagmuni-muni sa mi diri og mulahos pa ba mi diha. Hala, sige pag-enjoy lang sa mo diha kay na-enjoy pud mig tan-aw ninyo diri. We've made it to the top. The view is indescribable. All the effort, the sweat, the challenges, it all led to this moment. The clouds are beneath us and the world stretches out in every direction. Tanan kakapoy ug sakit sa pagbaktas, worth it kaayo. Standing here above the clouds, I feel a profound sense of peace and accomplishment. The beauty of nature in its purest form reminds us of the wonders that await when we push beyond our limits.
And the Best Photographer Award goes to LJ Villena. Thank you so much, Jay, for these amazing photos of me. How did kayo ka mukuha og nice angle? Kanang dili maklaro ako ang stored fats. Ug dili jud ako malimtan, Jay, nga i-close ang fingers inig pictorial. Duh, pagka-perfect way. As we take our final steps off the trail, it's incredible to reflect on the journey we've just completed. The challenges we faced, the breathtaking views we witnessed, and the memories we've created will stay with us forever. Thank you for joining us on this adventure. If you enjoyed the hike as much as we did, don't forget to like, share, and subscribe for more outdoor escapades. Until our next journey, keep exploring and embracing the beauty of nature. Stay safe and see you on the next trail, mga lalay. Hindi naman inaakalang ikaw pala ang makakasama. Ang hanap ko noon, ibang-iba sa ngayon. Ika'y dumating sa tamang panahon. Ikaw na ba yung dinalangin ko? Handa kong gawin ang lahat, magkapili ka lang. Walang hihigit sa'yo, ikutin pa ang mundo. Ako'y babalik sa'yo. Tanging ikaw ang sigaw